Nginivusele Maswati lamahle, ngiyanibingelela ehlelweni leliphimbo labomake, lapho khona phela sikhulumisa tona tindzaba tabomake, inhlalakahle yabomake kanye nekutsi bona bangatindlondlobisa kanjani nje ngalesikhatsi se-COVID nako konke losekwentekile nje eveni. Sesibuka yona phela i-political unrest. Namuhla ke nginginokuthula mamba nje, angihambi ngedvwa, ngihamba naye phela sisi Nomsa lotasicocisa kabanti ngalesitawube sikhuluma ngako namuhla, lokuyi-sexual harassment emisebentini, lekufaka khona indzaba phela yekuthi umuntfu ahlukubeteke ngetelicansi angimake, phindze ahlukubeteke ngetindzaba tekukhuluma kanye phela nayo lesikubita nganaku lesithi i-emotional abuse. Kuningi lesekwentekile eveni, sibona emaphephandzaba, nato phela nalabo lesisebenta nabo, nabo labo lesihlala nabo emakhaya, basisheshela ngetitori tabo sexual harassment, ukuthi emisebentini abakaphatheki kahle. Kodwa-ke sabuka ema-companies lamaningi noma tinkampani leto letinkulu naletincane ukuthi ngabe yini tindlela letikutsatsile noma tincumo lesetititsatsile ngalokulungisa lokuhlukubeteka lokwentekako phela emisebentini, lapho khona umuntfu acitsa sonke isikhatsi sakhe khona, afike nje asebente kahle, abuyele emakhaya. Sibonile-ke ukuthi lokuhlukubeteka kuyaba affecta ngetindlela letitsite bona phela bomake. Ngiko sesibe sesibuka ukuthi asibuye sikhulumisane nalokhu. Ifikile i-COVID, lomunye ufike utifise ukuthi utive ajabula ukuthi utawusebentela ekhaya, kodwa kunalawo ema-companies langakhoni ukuthi wona asebentele ekhaya, lachubekile asebentela ngendlela lebekusuke kusetshentwa ngayo. Kwachubeka kuhlukubeteka kubomake, kumantfombatane lawo phela lasebentako, bosisi labancane labatikhanda ba-vulnerable ngalokuthi phela naso nasibuka simo semnovo akusiso leso lesimile kahle, so batikhandza sebahlukubeteka ngetindlela letitsite, angakhoni-ke nalokuthi vele ayekele lapho emsebentini ngalokuthi kudzinga ondle ekhaya, kudzinga anake bamfana, neti-school fees sisachubeka sisatibhadala sibomake. Sisike Nomsa nje, ungake nje uti-introduce kubabukeli ekhaya kutsi wena ungubani, usebenta ngani, bese sesiyangena-ke kule ndzaba lesitawukhuluma ngayo namuhla. Sanibonani babukeli nebalaleli emakhaya. Ligama lami nginguNomsa Mbuli, njengoba sisekangi-introduceile. Ngingu-founding director wenhlangano noma ke i-organization lebuke kabanti tindzaba tekuhlukubetana emakhaya, iphindze futhi ibuke tindzaba teku-empowerisha bomake kanye nensha etigodzini. Vame-ke kusebentela etigodzini letile ekhashana emakhaya, but nje siyasebentela kuto tonke onke ema-regions ala kaNgwane. Senivile-ke babukeli emakhaya ukuthi siphethe licubuvu lamake losukumela etulo akhwishide ukuze phela livele kaNgwane libe ngilelo nalo lelihamba embili ngetindzaba tekusaphotha bomake, kuze nabo phela timphilo tabo tindlondlobale. Njengoba nje bese sichazile nasicala ukuthi namuhla-ke sizabe sikhulumisana ngendzaba yekuhlukubetana emsebentini. Kungaba ngekuhlukubetana kwelicansi, kungaba yindzaba yekuhlukubetana verbally, kungaba yindzaba yekuhlukubetana emotionally. Kuhlukubetana-ke emisebentini akwenteke etinkampanini letikhulu kuphela, kuyenteka phela nato titolo la sithenga khona, kwenteke lapho khona emasaluni la. Noma kuba nje tindzawo tibi tendlu, waphela nasemisebentini ikhona, tikhona letibi tendlu, noma nakhona vele kuba tibi tendlu, usabele ukuthi hey, umsebenzi, noma usabele ukuthi HR angeke angibelieve, noma usabele nalokuthi-ke ngitawureporta kubani, ngoba phela le business yaye yakhe lo muntu yena lo longidlengulako noma lo longiphatha kabi emisebentini, kanti ungikhulumisa kabi noma vele uhlale angithreatenisha ngokuthi utangicosha emsebentini ngetindlela letingasiyo kahle. Unke nje usosichazele ukuthi vele yini le nature noma le extent yale sexual harassment la misebentini, noma ke yale harassment noma lokuhlukubeteka la misebentini eveni lakaNgwane? Okay. Thank you for the question. Maybe na ngingaqala ngekuthi ngichaze ukuthi yini yona le sexual harassment before singene ekuthenini seyihambe isigaba lesinganani emisebentini. I-sexual harassment kusho ukuthi kubandlulula noma kuhlukubeta umuntfu ngetelicansi. Kungaba ngusisi uhlukubeta bhuti, kungaba ngubhuti uhlukubeta sisi. Siye sibe nama misconceptions ke lamaningi, ukhandze ukuthi esikhathini lesiningi sicabanga ukuthi i-sexual harassment yenziwa kakhulu bobhuti. Yentiwa kaningi noma kuphela bobhuti benta kubomake, and yentiwa bantfu labasetikhundleni ibenta kuma-subordinates, kanti i-sexual harassment i-cuta across, yenteka ku-both males and females, and inemithelela-ke le ibe serious nasesibuka ukuthi umsebenzi, productivity ikangakanani, nenkampani seyiperforma kanjani, and ultimately i-contributor kangakanani emnothweni welive as a whole. So kumcoka kakhulu lokuyikhulumisa le topic because more often than not ihamba i-ignoreke because bese sesinaka kakhulu tindzaba tekushayana rather than le i-sexual harassment, kanti nayo ikuhlukubetana loku kuye bese sekuletha kungavani emisebentini. I-International Labour Organization, bayibita nge-ILO, right, ikhulumisa indzaba ye-sexual harassment, iyidefina ngekuthi ifake ekhathi kuhlukubetana physically, ungahlukubetana verbally or non-verbally, but lo muntu lohlukubetekile bese sewuba nekwesaba nekungakhoni kuphila kahle emsebentini. Kuhlukubetana leni-ke? Kuna sigaba sekucala lengingasibita nge-quid pro quo. Angadi ngesiswati, asikho rich side leli gama leli, but-ke maybe kuchaza nje kabanti ukuthi yini i-situation le la ukhanza khona ukuthi umuntu losesikhundleni udemanda i-sexual favor kumuntu longaphasi kwakhe ngekumthembisa ukuthi utamngetela umholo noma utamniketa sikhundla lesingetulu. Ikanjalo ke sexual harassment. Lelenye ke kufaka ekhathi i-hostile working environment, lapho khona sekungasasebenteki lamsebentini ngoba kukhona losho emagama lane sexual nature kulomunye, lothi nakastiswenkele bese uyamdumisela ngekuthi afake ama sexual comments, ngoba phela kumnandzi kudumisela nawugcoke kahle, but lama comments leyo bese sekayachamuka lese ka suggesta info thite ngemtimba wakho, ngiko lokhu bese sekubanga ukuthi kungabi lula kusebenzisana kana naleyo colleague. So ngidasharisha nje ema statistics lamancane la maningi kakhulu la kahambelana ne sexual harassment lapha kaNgwane, but ke ngidawusharisha study lesentiwe nguSwaziland Economic Policy Analysis and Research Center, SEPAC, lesikhulumisa yona indzaba ye sexual harassment. Study sabo ke saphola kwekuthi i-sexual harassment le levame kwenteka kakhulu emisebentini, verbal or sexually inclined compliments, setulu ke nga 19.8%. A physical conduct of sexual nature, lokubambana tibuni sinanivuselana, so yakuthepha noma so kubamba bamba emabeleni ngakavumelani, kuthiwa ke yona ke iku 15.9%. Leti nombolo leti tibukeka titincane, but nawubuka lokuthi bantfu bangakhi la misebentini la banga report, these are just reported cases, laba labangaka report ke because of so many different reasons lesitawakhulumisa nawo, nabo baningi. Bese ke sekuba khona lapho ucelwa khona, ucela i-sexual favor, kuthiwa ke wona angu 11.8%, and other sexual behavior in the country, in the workplace lehambelana nayo i-sexual harassment, no, singakafiki ke ku-rape, because rape is different from sexual harassment, although it is also an offense of a sexual nature, but ihlukile. Wona ke angu 6.9% lekahambelana nekuhlukubeta sikhundla sakhe umuntu, ukuthi mina ngingu manager, so subordinate wami nangithi ngiya ku business trip, ngifuna kuhamba naye, ngifuna sishare i-hotel room, utawuvuma because kusho mina and uyayifuna le trip naye vele. Yes, so isimo sime kanjalo ke currently nakukhulunywa nge sexual harassment. Like I said ukuthi ke akusiyo info le yenteka kubomake, yentiwa bobabe, kepha ke ema cases lamaningi lekabikiwe, laka reportiwe, akhombisa ukuthi bobabe kakhulu labavame kuchamuka nalesiga se sexual harassment kubomake. Although i-same sex harassment nayo ikhona, ayisiko that much common, therefore ema rates ayo are much. Much lower than i-sexual harassment leyenteka ku-opposite sex. Thank you. I don't know if that answers your question. No, that siyabonga kakhulu for lokho. Senivile ke babukeli emakhaya ukuthi silive lakaNgwane simephi nesikhulumisa ngalodwana tindzaba tekuhlukubetana emsebentini, kuthi baningi labangaripoti bese sekuba khona ukuthi phela asingayibuki njengendzaba yokuthi bomake kuphela nabo phela labahlukubetekako, kodwa nabo phela bobhuti noma bobabe bevula emisebentini nabo bayahlukubeteka ngatindlela tsite, basihlukubetwe ngilabo labasebentana nabo. Se ungicela nje usichazele ukuthi njengoba nje usebenta ngako lokuhlukubetako, kuthi nine nje niyinhlangano nikile yini vele nawatfola lama reports noma lama cases la kubuka khona umuntfu a-reporta ukuthi, "Hey, yati ngiyahlukubeteka kanje kanje emsebentini," and nathi vele nanilandzelela nabona ukuthi kukhona netindlela lapho emsebentini letithathiwe ukuze phela ukuthi ba-addresse le nkinga le, noma lo muntfu vele kusuke etalakini ngoba kusuke seni last resort, noma kusuke seniyindzawo lapho vele eva kungathi angavakala khona kangcono, phindze kube khona nalo lokwentiwako, ngoba labanye bayesaba nekuthi baye kuyobika emaphoyiseni. Sinayo phela nayo imithetho lekhona lengamela noma levumela kona lokho ukuthi ungaya uyobika uma ufuna ngabe nje njengoba ushito ukuthi nayo i-colleague yami sengisendela sifombe lesitsite singakavumelani, siyavuka ekuseni siyavuselana sikhuluma ngetindzaba temsebenti, so ngivetela nje sifombe lesi singakaze sivumelane naso, noma ngithi nje ngisemsebentini angivetele nje info lengingakayigadzi ukuthi angayiveta noma lengingavumeleki ukuthi angangitshengisa yona emisebentini, kuthi lokho-ke nikile inawo phola nje ema-cases la kanjalo nalapho khona sibona ukuthi labanye bavuvele bayesaba-ke emaphoyiseni, ikhona imithetho lekhona, ikhona nokuthi ukhulume nalabanye basabiswa ukuthi utawuluza lo muntu lo msebenzi, asabiswe nalokuthi le case vele iyogcina engakasolveki ngalokuthi-ke tindzaba tabo evidence letinye phela letinye bese setiyasishaya. Okay, maningi lama cases e sexual harassment lakentekako la misebentini, but njengoba usho ukuthi ku reportwa kwawo kuba kuncane kakhulu for ma reasons lamaningi lamanye. The main reason lehamba embili ukuthi bantfu labaningi abakafundziseki nge-sexual harassment, abadi nje ukuthi i-sexual harassment, beva ngazuthi umuntu nakashito i-comment thite kimi noma nakathumelele isithombe thite kimi usuke maybe bekuyi-mistake or maybe uyangisoma, and they don't understand ukuthi bese sekuyecela phela kukhona. Ngiye ngisho nangile mimangweni ukuthi lisiko lekusoma, ngathi lisiko yini, but kusomana emkhathini wemumvu webamvu lababili yinvo le enjoyable bobabili labamvu, akubebete ke lo bese sova ngazuthi sowucinzetelekile ngeke lona uzama kucela lithambo ngetindlela lesetekuforce manje. But it happens that babe khona labo laba reportako, nakhona kusuke sekuyi last resort. People don't report ngenxa yokuthi one, abadi, two, bayazama kuyi-ignora lemvo leyentiwa ngilelenye i-colleague kuye ngelithemba lokuthi utawugcina gcine sekayekela, utawuvuba, kanti loko lokuyi-ignora kube sekuyam-agitator lona loyi-perpetrator, because uva ngazuthi sho ukuthi akawaboni lama-advances ami, and it becomes violent. It started as just sexual violence, bese it becomes verbal and physical, because nangizama ukuthola i-attention yakho, I will try all means kuze ngithole i-attention. But yes, ayabikwa ema cases etinkampaneni. Luckily ke tinkampani letinengi setiwa adoptile ema sexual harassment policies, lemithetho le guide ukuthi nakwenteke i-colleague ya noma i-employee yaba sexually harassed, baye badilishe kanjani naleyo ndzaba. So kuya-ke ngema-policies aleyo naleyo nkampani ukuthi nakukhulunywa udisciplinwa kanjani lo employee lo seka-harassela omunye. But ke there are cases where you cannot report this person lapha emsebentini, ngenteka ungumphathi, nguye futhi lolo header le disciplinary committee, nguye lo wa implement wa make sure ukuthi yaba implementwa le policy. So how do I report CEO wenkampani ngingu office Junior admin? Officer. Uyabona, so. So then la ngulapho ke bese sekungena khona lama external policies, la lapho bese sohamba tigatsha, tindzawo lapho kumele ukuthi ureporte khona, ungafaki bantfu balapha emsebentini, because say maybe abakusiti or maybe you've tried but nothing happened. Luckily ke eventually yaphasiswa i-SODV after years of fighting, and it has a very beautiful section lekhuluma ngayo i-sexual harassment nekwekuthi iyini and ungareporta kanjani. So if you fail within the workplace structures, you can go externally and report. No, kuyevakala, sisinomsa, kakhulu lapho. Ngiyakuva nje sobalile washo netindzaba tema-policies, ukuthi lamanye ama-companies anema-policies, but ke ngekwati kwetfu sike sisati ukuthi majority of yemaSwati nakubukwa tindzaba te-employment ba-employed within the informal sector. Yini ke tigaba lesingatitsatsa ukuze phela singabe sesithatha le ndzaba ye-sexual harassment sibeke ukuthi ngabe yindzaba leyenteka etinkampanini leti-formally kuphela? Siyati indzaba yabomake labasebenta timakethe baharaswa ngilabo phela lababuke tona letindzawo tekusebenta leto. Siyabati bantfu labasebenta etitolo lamakhaya la siya siyothenga khona libisi ekuseni nesinkwa ekuseni. Angasho umuntfu, sesimbona nje, hawu, unesisu, sekuyabuta athi, "Hawu, umithiswe ngubani?" Phela uthi umithiswe nguyena lo mphathi wakhe. Sekuba ngathi they already have a relationship, yet bete le relationship, noma kwafika lapho khona angasakhoni vele lokubika ngalokuthi le mfo leyentekako beyangayithandi, kodwa wasatshiswa ngekuthi utawulahlekelwa ngumsebenzi wakhe. Yini-ke ema-interventions langenteka within le misebenti leyo ku-addressa yona phela le ndzaba yokuthi nema-policy gap, kune i-gap eku-understanda ukuthi yini sexual harassment, uticonducta njani as an employee emsebentini, noma employee or employer? Yini lokunye longakwenta as an employer, or phela leyo yona le HR department, lapho khona ungacapacitata staff sakho kuthi ngileso lesi-understandako, lesi-respectako ema-boundaries emsebentini, kuthi lona i-colleague yami, ngu-team leader wami, noma ngumuntu lengisebenta nabo? And imisebenti nyalo seyifika lapho khona sispenda bo overtime, sebente kuze kushaya bo 8 p.m. Vele ukhanza ukuthi lo muntu lo tangibelieve lo munye akasekho, noma ndothi sengithi ngiyo report, kuthiwe wena bosebentelani ebusuku, ngoba phela isikhathi sekusebenta sigcina la. Noma ngithi ngiyekhaya ngiyoreporta, kanti nokhona, especially nabe nje sewungumake loshadile noma ungubambe loshadile, kuthiwa ngithi vele uthanda lo msebenzi wakho, kanti lo msebenzi vele kusuke umningi mane ngaleti ndzaba lesetentekako, awusakhona lokuthi ukhulumise umuntu lomunye. So yini ke lokungentiwa ke kule misebenzi, ema-interventions lapho khona lesingawa-implementa emisebentini, kuze phela wonke umuntu atifile accountable, njengoba nje kusushilo ukuthi kuyayi-affecta ne-productivity yaleyo nkampani noma leyo institution? Okay, I think lo leli sikwendako nje nyalo is one of the interventions, just bringing awareness ukuthi yini i-sexual harassment, ikhona and ayikho emthethweni, kuyi-offense le ngathi umuntu ufuna kayendile areportwe, athole kuthiwa sijubo lesile etulu, depending on lama circumstances ale sexual harassment yakhe. So I think the first thing nje ukuthi abantu kumele babe ne better understanding ukuthi yini i-sexual harassment, nekwekuthi nangabe ke sekatikhanzile akule situation lapho ever aharasseka khona, ubika kanjani. Encourage people to report, because loku ignore le timvo te sexual harassment ngiko letenta ukuthi yanze le sexual harassment. Bese ke sesiya improve the reporting and disclosing of sexual harassment cases. It's a bit tricky, like you said, ukuthi umuntu naka reporter nje ukuthi so and so emsebentini songiharassile, lo muntu lo harassiwe awati ukuthi ama consequences aleyo alawo ma advances akhe, akwati yena yevana, angati yena yedvana sikhashana, but igcine sekuphumele ngaphandle and kuyabindva, bathi kubindva kubona. But labantfu labayibonako le harassment, nabangamsita lo muntu loyo, one, ngekuthi bamkhweshise kule situation or bakhweshise the perpetrator kule situation, and also report. So kufundzisa. Ema employees about harassment should also include ukuthi besides nje lokuthi mina nangiharasseka ngitawutisita kanjani, should also include ukuthi lo munye ungamsita kanjani, because that's where it lies kakhulu. And nalendzaba yema witnesses, nangabe sekwenteka sekaboshiwe lo committed le sexual harassment, atawudzingeka, and those are the very people who should have tried ukuthi bayiyekele le sexual harassment. And also ke ku strengthenisha ema policies la misebentini and just national policies as a whole ukuthi I include tindzaba te sexual harassment and also enforce, because kunemehluko kokuthi umthetho ubhalwe phasi nokuthi umthetho usetshenziswe. Naw ungasebenzi lowo mthetho, angeke uze uside ma. Yeah, angathi ukuthi khona yini lengikushiya. So uphendvulekile nembukeli ekhaya, sovile ke ukuthi indzaba ya yona phela i-harassment noma kuhlukubeteka emsebentini kume kanjani lapha eveni. Ushido ke sisinomsa ukuthi ke akureportwa, ema-cases la reportiwe are very low, looking at labantfu lesisi-ke thine ba-employ kuleli live lakaNgwane noma labo khona labavukelako emisebentini, and also looking at lama-trends lakhona kulamalanga. Kuyareportwa kubo-newspaper, kuyareportwa ku-other news platforms, kureportwe kubo-social media where people batikhandza sebareporta anonymous kulama-pages lesitikhandza ukuthi sifamiliar nawo noma siyawalandzelela kubo-Facebook nabo-Twitter phela, lapho khona bantfu basherisha ngetindzaba tabo, bahambise-ke labanye ifike enkantolo, labo labanenhlanhla ukuthi phela lama cases abo endlule yona le disciplinary hearing aze afike phela even in court. Solo babona ukuthi labanye babo ke kuba nalokuthi nabasahamba tonke letindlela kureportiwa noma kulandzelelwa lendzaba yale harassment lamsebentini, but ikhandza seba-victimized etindzabeni letiningi. Boshito nje sisinomsa, ushito ukuthi labanye baze basabe nekuthi lo muntu lengimreportile sutolahlekelwa ngumsebenzi. Labanye-ke bafola nema-threat from colleagues, bafole ama-threat from bangani, bafole bavalelwe nje khonse awusakhoni nekuyaphi ngalokuthi wena kuyatiwa ukuthi wareporta sibani bani lo sesikhundleni lesisetulu, akuvalele lo muntu loyo ize impilo yakho uregret nalokuthi ureporteleni. Sikubonile-ke kulamanye emave, bantfu labasetikhundleni letisetulu, ma-president nalabo phela labaphethe ema-institutions la lesibita ukuthi ma-international institutions, lapho khona bebaharasa tisebenti tabo. Seyati indzaba ya-Me Too leseyenteke kakhulu, lecele khona phela kuleli live lona laseMelika. Sibone bantfu labaningi, bantfu labafaka ekhatsi ema-mayors, whereby kwacala munye nje, obese nalomunye soyavela soyasho ukuthi nami wake wangisendela imessage le kanje, nami wake wangibitela ekamereni lakhe sisehhotela le sisenta tindzaba temsebenti. Lokhu-ke kusiletha kule ndzaba yokuthi usho ukuthi nathi sisive nginginokuthula nje ngiwakamamba, nami nangibona bani bani abhale ipost ukuthi ngibe ne-experience le nje, ngaze nga-resign emsebentini, ngoba labanye baze vele bashiye banga-report naloku report, ngcono ukuthi ngcono ngishiye ngiyochuba impilo somewhere else, aze ashiye. Sibona ukuthi lo muntu kuyamudla lo bekwenteka, kodwa kude le platform noma kude le structure noma kude le institution lapho khona angareporta khona. Yini ke thine inzima njengesive nje lesingayidlala nje njengebantfu balakaNgwane ukuthi singabe sesiyenta i-sexual harassment noma yona phela i-harassment, emotional and verbal harassment emsebentini, kube yinfo lesiseyinoma? Yeah. Ngicabanga ukuthi na before ufikele emsebentini usuke ulimember lemphakathi. Lokusho ukuthi lo lesigadze ukuthi bangasisita emphakathini is the very same people labale emisebentini. Just to give you a short picture of what sexual harassment is doing la kaNgwane kahle kahle. Le study sase-Park sikhuluma ngekwekuthi bobabe sibomake labavame kureport i-sexual harassment baye ba-report ukuthi baharaswa bobabe labana 41 to 60 years of age. So loko kusho ukuthini? Ma-senior citizens, and kusho ukuthi ngulabantfu labasetikhundleni lemsebentini labaningi babo. Bese-ke bobabe labareportile bona ukuthi baharasiwe, bathi baharaswa bomake labaseminyakeni lemkhathini ya 19 to 30. Which is very interesting because kusho ukuthi now na 19 to 30 utoharasa umuntu lomdzala kunawe. Sekusibuyisela emuva kule quid pro quo lebesikhuluma ngayo, ukuthi kungenteka ungiharasile, wangithembisa i-promotion, but kungenteka nami ngiyamharasa in hoping ukuthi utawugive in and give me a promotion. So as citizens, we need to educate ourselves, sithi discipline thine, ungasebenzisi ipower yakho noma emandla akho lonawo kuharasa lomunye umuntu. Sathi ukuthi ke nana sikhulumisana, sihambe sigcine lana, singasikhulumisani ngetindlela letawenta lomunye ative amncane noma angaphasi kwakho ngalendlela losom intimidate ngayo. And also si-advocate ke phela ukuthi lama policies asebenza, asetshenziswe, angahlali nje agenerishe dust, akasetshenziswe because asisita sonke. Siyabonga kakhulu, sisinomsa, kuloko losisichazele nokuthi phela nathi nje sisive sakaNgwane sinenzima lesingayidlala ku sexual harassment. Akudzingi ukuthi kube ngiloyo losebenza ka HR, kube nguye umcashi, noma kube ngiloyo phela lobuke leyo ndzawo temsebenzi noma leyo institution, kodwa nami nje nginginokuthula, nawe ungumbukeli emakhaya, asisukume etulu sikhulumise yona phela indzaba. Siyabatike labanye bayathanda nalokucoca ukuthi yini labayentako kulomunye, njengoba ashito nje le ngifind interesting le ndzaba ya 19 to 30. Sibamfu labasha noma sibosisi siyathanda ukuthi sifake lomunye umuntu ekoneni ngetindlela thide and hoping ukuthi we will get away with it ngekutfola something, sitfola i-promotion, usibhadala imali, noma khona lesikutfolako ngetindlela letingasiko kahle, bese nayo lo muntu sekumfaka vele la ecopheleni ukuthi so wena info langayithathi ngalokuthi already mina sengine power ngalokuthi khona lengikwentile naye, wabese sothi khanza vele akuvumele. Bese siyabuya ke kulabo labadzala emakhaya, bobabe betfu, siyacela sihloniphaneni emisebentini. Kulukhuni ke vele kureporta umphathi emsebentini ngalokuthi uyati ukuthi vele lo sozeni mncane, utawukhona ukuthi bese ukuvalela nalamanye emafuba emisebenti ku-CV, utothi naso apply somewhere else utawufola kanjani umsebenzi. Lokho kuyasikhuthata ke, Maswati Amahle, ukuthi asisukumele etulu silwe nako phela kuhlukubetana emisebentini, kuze phela live lakaNgwane tawuchubeka lidlondlobale liyembili. Sesivala nje, sisinomsa, ungake usishare nje any motivation message noma longathanda ukuthi uphathise kona phela ababukeli emakhaya? No, lengingakuphathisa ababukeli emakhaya kusho nje ukuthi asibambisaneni ku there's power in numbers. So nangabe sibona ukuthi emsebentini kukhona munye lohlukubeta, futhi bavame kuhlukubeta several people lapha emsebentini, babambane bakhone ukuthi balwe nako. No, and kulwa ne sexual harassment emsebentini akusho ukucoshisa umuntu lo harasako, kusho ukuthi uya wentiwa ngetindlela letehlukene ukuthi ayekele lokhu harasa so that people can be comfortable emisebentini yabo. Siyabonga kakhulu ke, babukeli, senivile ke emakhaya. Phindze uhlale nathi etinhlelweni tetfu letilandzelako, lapho khona sitebe sikhulumisa tona phela tindzaba tabomake, temalungelo abo, phindze netinhlala kahle emisebentini nasemimangweni. Siyabonga, nisale kahle.